Sakali satahun ndak satu tu, dari sasuai awak. Ah, tu ndak sasuai. Baa Isra Mi'raj itu, itu disabuiknyo. Nan itu we batangnyo, nan itu je hadisnyo, baa awak, itu je awak danga, jadi dah baa. Baa cukuik sakali aja ko. Sakali mandanga, sakali atau jadi mau aja tu. Ndak. Baa jadi ibaratnyo kan pado makan, awak makan pagi, malam ni awak mau makan, ndak makan. Ini mau makan, payah tu. Lah, ibarat kini ko makan siang, dan makan-makan lagi 3 hari tando awak. Ah, baitu pulo Isra Mi'raj. Kalau Isra Mi'raj bako satahun sakali diingekannyo, diacok awak lupo kaji, apolagi ndak ado mandanga Isra Mi'raj. Bahwasonyo dah rugi awak dah. Jadilah, lah diawali dengan hadiah kito tadi ataupun hadiah ambo dengan mambacakan surah Al-Isra. Ayat yang partamo, Subhanallah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Baa nan sawah dia mau tadi digancak? Lai ka mandanga nai? Lai. Sabab kato Allah dalam Al-Quran, surah Al-A'raf, surah nan ka-10, namo surah Al-A'raf, ayat 274. Fa iza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Jikok tadanga waang mangaji ataupun mambacokan Allahu Akbar ataupun dengan Al-Quran, mako awak anok. Dek awak tu anok. Anok dek awak, diam dek awak. Tai, anok samua dah. Ah, mangko urang lai anok tu, tadanga urang mambaco Al-Quran, mangko awak dah anok, danga. Mangko lai anok, awak mandanga, apo, la'allakum turhamun, mudah-mudahan awak mandapek rahmat. Lai awak mandapek rahmat. Kok tagak piliah awak mah mandapek rahmat pado langik. Apo rahmat? Dengan Al-Quran. Jan samo awak jo pamarintah kini ko, tadanga azan suah niang.